Anti-drug campaign ADC Bishnupur district Manipur Asi underground Nattraga Insurgency group Amattaga Leinade MIYAMGI YAIFANABA THABAK THOURAM TOUBA KHAKTANI HAINA ADC Asgi CO-CONVENOR IRENGBAM NAWTON PHONGDORAKLI ADC gi maikaidagi press ta thadorakpa video footage amada NAWTON na Makhatana hai ADC na ngasi faubada logi wangmada thabak amata tawkhiba leite miyamga khusamna thabak kudimak pangthoktuna lakli ADC ki campaign asida district administration civil society organization maira paibi kaya amadi miyamga loina drug abuse amadi drug user singbo asumba lambida purakpada iramdam asibu mayai kaba chinjaktagi kalahunaba honabada ADC asina mateng tawjabadani Tauzabata natana drug addict singbu anoba punsida puraknaba honabani ADC na paikhalakliba thabak sing asi naha oiriba tunggi mirolgi yaifanaba gidamak tani maram aduna ADC gi thabak thoram singbu lana puthokpidanaba appeal tawrakle ngasi thokjariba press note asigi matangda thamjaningiba marik chumba wafamde 2019 dagina ngasi fawda ADC anti-drug campaign chatha jarakliba THABAK THOURAM TOUBA khudingmakta aikoi ain yadaba unlawful activities Amattaga aikoi mari lenajade aduga tawriba THABAK THOURAM sida kanagumba organization amagi ming sizinaraga aikoina thabak chathagi basu leite adubu yamna laibak thiba thokdok ama haiba tare ADC anti-drug campaign gi convener oibiriba sri thokchom roman singabu aikoi asi nomani gi mamangda aikoi kanagumba angama yumdagi thokiba amadi aikoi gi samaj ki mangai thabak tawriba amadi samaj ku kanana thabak tawriba khwai gi marakta communication gap laibana maram oraga thoi incident singsi thoktanaba mari lenaba singsu yengsalani tasena unaima sama kan bahayse aikoi khudimakna amatoina mateng pangneraba matam kaktada aikoi aigi malaiba girindam asi kanbang ngadoribani aduna aikoina asoiba aranba kibik lerga su madu miyam khangna sengdokna bagi tanjama pina biba amadi sengdokna bagi tanjama pibi bigoloina aikoibu karai de kari soigi gidagi kana chingkana bagi tanjado miyam na pina biu amadi ailo na su pina biwa ba kamse amukanna pulmaki puning chingsinjari